Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15. Un zwar Platt. Ja, ik hebb hier jetzt, oder ik bün hier nu dreemal üm dat ganze Feld hier ümto dösket. Un so dat wi hier nu vernünftig dreihen köönt. Un jetzt hebb ik mi egentlich vörnahmen, de Wo heet dat? GPS. Ik weet nu nich, wo man dat op Platt seggen sall. Intoschalten. Ja, dat is en bietjen blööd, ne? Ik glööv, ik dreih de noch en bietjen. Un denn köönt wi noch en bietjen wieder röver. So. Un denn noch mal. Nee, noch en bietjen röver. Oppassen, dat ik hier nich in Water kaam. Water kann ik hier gor nich af. Ja, ik glööv, so köönt wi dat laten. So, de Swattoflage mööt wi jetzt inschalten. Un Heidewitzka. Jo. Passt. So, denn kriegt wi immer fein dicke Riegen un köönt dat Wark ok opnehmen. Hier, dor bün ik. Dat is Harm. Moin. Jo, dat lett ja optimal. Jo. Ik glööv, dat köönt wi denn ok, dat kann man denn ok eenfach mit 'n Ladewagen opnehmen. Jetzt köönt wi ok mal Innenansicht fohren. Dat do ik ja egentlich an'n leevsten. Oh, dor staht noch poor Spieren. Doch, de sünd ok weg. Even wachten, bitte. Immer rüm mit de Olga. So. Dor mööt wi hen. GPS inschalten. Un? Jupp. Ja, un denn mööt wi jetzt 200.000 Mal, bit wi dor achtern irgendwann ankaamt. Ja. Ja, ik weet, ik glööv, ik hebb den eersten Deel ok al mal vertellt, dat is de Toolstrip-Map. Liggt bi Papenburg. Un ungefähr, wenn ik 30 Kilometer von de Steed entfernt, wo ik leven do. Dorüm lagg dat ja op de Hand, dat ik disse Koort nehm, üm hier op Platt LS to spelen, segg ik mal so. Stopp. To Enn? Ja. So, rüm. Trüch. Oh, kann ik ja so in. Wieso lett de, Moment, stopp, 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 stopp. Dat gefallt mi hier nich. Dat is ja Schiet. Ik hebb dat Ding nich instellt. Ah. Nee, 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 nee. Automatisch instellen. So. Ja, dat lett beter. Jo, okay. So kann 't wiedergahn. In. Un wieder geiht. Ja, nu hett he dor en beten wat stahn laten, aver dat is ok schietegal. Oh, nee, ganz weg is he, ja, genau. Ik bün ja gespannt, wat dor an Geld bi rümkümmt. Ik glööv, wenn wi dat dör hebbt, denn hebbt wi ok al poor Euros bienanner, üm us vernünftigen Maihdöscher to kopen. Jupp. Ja, ik do immer en beten luren, dormit de Stroh dor achtern ut is. Nich, dat dat noch so'n Slenker gifft un bi't Opladen de Hälfte, bi't Offohren de Hälfte liggen blifft. Dat is ok immer bloots halven Kraam, ne? Ja, dat lett al beter. Moi, moi. Moi, moi. Ach, dat is doch hier. Dor, jetzt wies ik al mit de Hand op den Monitor. Seh ji dor dat ene, dat is de Füllstand. Wo he de Füllstand anwiesen hett. Aha. Ja, ja. Was mi jetzt so, heff ik dat ok noch nie sehn. Yes. Goot. Jupp. Oh mien Gott. Den ganzen Slag mit dissen lütten, ik weet ja noch nich, of ik mi dor nich en beten opnehmen kann, Geld opnehmen kann. Na, denn mutt ik mal sehn. Weet ja nich, ik weet ja nich. Ende. Zup. Ik glööv, dat Stück hier is vörher ok nich düngt worrn, wa? Dor kummt ja nich veel bi rüm. Oder? Ah, weet ik ok nich. Ik glööv, ik laat dat glieks ok von den Helper wieder maken. Un fang mal an mit Affohren. Aver ik will ja nich allens mit en Helper maken. Ik will dat ja sülvst. Pidi, pidi, pidi. 67 %. Ja, ja, ja. Oh, kiek jo dat mal an. Oh. Immer so scheef kieken. Oh, oh, oh. Dat kann ja, dat word en Wark hier. Kiek jo dat an. Ik glööv, dat heff ik jo jetzt al veer Mal vertellt, dat ji jo dat ankieken süllt, ne? 91 %. Ah, denn köönt wi em oftanken hier. 90 %. Ah, hier dör dat Draht, dor kaamt wi seker nich dör, wa, oder? Nee. Zack. Denn hebbt wi ja bold en Wagen vull. 67 %, 70 %, woveel word? 70. All dröver, 71. Oh, Tiet is al weer rüm. Ja, denn würr ik mal seggen, ik dösch hier mal flietig ohne jo wieder. Un wenn ik dat eerste Mal Getriede weg affohren mutt, denn meld ik mi bi jo weer. Wiel ji wüllt ok ja seker sien, bit wor dat henlevert warrt. Ik weet dat noch gor nich. Denn mutt ik dat sülvst mal kieken. Mutt ja irgendwo hen, wo de Masse för gifft, ne? Oh, hier mutt man rin. Hier mutt oppassen, hier kummt noch Water. So. Ja. Ja, un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder oh Harm, wat is dor denn weer utfreten? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt spööl. Un dat warrt irgendwann wieder dor achtern ween. Glööv ik mal. Ja, bit denn. Winke.